A fatonu le itula e 8 i le tautua a le EFKS TV i le maimoa mai o lo tatou atunuu i lenei foi afiafi o le aso Faraile i le maea ai o feau ma galuega, tiute ma faiva na alo i ai Samoa mai lava i le malama analeila seia tau mai i lenei afiafi. Faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Soa a le Pule. Ia, o le faasoa lava lea a le Pulega o le tatou Malo e pei ona faapena ona faagasolo mai ai ma afifio mai afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ia, e tali i nisi o fesili o lo o lagaia i le tatou polokalame. Faafetai atu i le tautua a nisi o auaunaga o lo o galulue aua le manuia o lo tatou atunuu, o lo o latou lagolagoina lenei polokalame e pei ona i ai le tautua a le Moatoga, aemaise foi o le kamupani a le Digicel, o le Argo Chemicals, aemaise foi o le tatou The Rig Rentals. Ia, faafetai tele mo le lagolagoina o lenei polokalame. Ia, o le agaga lava ia ma le faamoemoe o lenei polokalama ia malamalama nisi o mataupu o lo o lagaia i totonu o lo tatou atunuu. Pau lea o se tasi o auala o lo o fesoasoani atili e faamanino ma faamalamalama ia mea foi o lo o tutupu ma laualuga i saunoaga ma fetalaiga i lenei foi vaitau. O lea ua mafaatasi ma le Afioga i le Minisita o Leoleo, ia, o le Afioga Faualo le Tofa Lefau Harry Schuster, ia, e le toe tau faailoa foi lenei tamalii o lo tatou atunuu o lona galue ma tautua e le gata i upufai o Malo faapea foi le Faamasinoga, ia, o se alii loia foi. Lea ua maua mai lona avanoa, ia, e suitulaga i le Afioga i le Taitaifono, ia, aua le faataunuuina o le tatou polokalame o le Soa le Pule i lenei afiafi. Afio maia lau Afioga Faualo, malo le soifua manuia i lau Afioga, ia, saunoa ia faafeiloai si o tatou atunuu a o le i amatalia le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa ma ofo alofa atu i lau fetalaiga Tapuala. Ia faapea foi ona faatalofa ma ofo alofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o nofo tatalo ma nofo tapuai mai foi. Malo le lagi e mama ma le soifua maua i lenei itula o le aso. Ia, tatou taufai faafetaia le alofa o le Atua, momoli mai lou soifua ma so matou ola, ia lea foi ua tatou feiloai, ia, i lenei itula o le po. Ae matai atu ia le tatou polokalame, o lea e le i leva ma mamao atu ona taliu mai lau faigamalaga. Ia, maua lava faamatalaga o sailiga togafiti lava, ia, aua le malosi. Ia, e i ai lava le talitonuga na afea foi nisi o vaega, ia, aua lava le manuia o si o tatou atunuu. Ae manaia lenei vaega o le afiafi, ia, e talatala ai lau malaga. Malo le onosai. Ia, malo Tapuala. Ia, faafetai foi lava i le agalofa ma le agalelei o le CCS, e toe faaolatia mai foi i fanua ia le malaga atu i Niu Sila. I le taimi na ou alu ai i Niu Sila, ia, sa maua le avanoa ou te asiasi ai i Wellington. Ia, na matou feiloai ai laia ma le Minisita o Falepuipui. Ia, uma lea feiloaiga ma le Minisita o Falepuipui, na maua foi lea o le avanoa e feiloai ai i le Komesina ma se tasi foi o alii leoleo na maliu mai Samoa na faia se ripoti mo le Matagaluega a Leoleo i le 2019. Ia, na maua foi la le avanoa e faatalanoa ai foi i le aufaigaluega a le Pulega Sinia a le Matagaluega o Faiga Palota i Niu Sila. Ia, o le tulaga foi lea Tapuala foi lea o le tilotilo ma tagatagai foi i le faatinoina foi o auaunaga ia i Niu Sila. E tilotilo foi i ai pe faapei pe a tagai foi ma tilotilo i le faatinoina o tatou tiute, po o a ni mea e mafai ona tatou faaaogaina, ia, o a foi ni mea lelei e mafai ona tatou faaaogaina. Ia, ma le tulaga foi la lea i le talosaga foi lea i se fesoasoani e ono maua mai ia latou i mea o lo o fia faaleleia foi ma faatino i inei i si o tatou atunuu. Ia, o le tala fiafia Tapuala o le matagofie o matou feiloaiga, tele ia le fesoasoani. I le matou feiloaiga ma leoleo, ma le Komesina o Leoleo, na ou feiloai ai i nai i se tasi foi o alo o Samoa maualuga lona tulaga, assistant e suafa ia Lauano Su Swalga. Sa i ai, fai mai foi la ia Lauano, e i ai se tasi foi o tamalii e suafa ia Tofilau, ou te le i fetaui la, o laua le auvaega pito i maualuluga lea e i ai le totonu o o leoleo, o tagata Samoa. Ia, e le i maua la se avanoa ou te feiloai ai ia Tofilau ona fai mai la e i ai lana se. Ia, matou ifo foi la ia i le le Matagaluega o Falepuipui ma le Toefuataiga, ae matou fetaui foi ma se isi alo o le atunuu e suafa ia Rachel Leota. O le alo o le uso o Tu, ia, feiloai, toatele o le au vaega Samoa na matou fetaui maualuluga ia o tulaga i lalo i Wellington. Ia, o se mea foi ta te mitamita o le tagata o tagata o tatou o tagata tatou Samoa la ua maualuluga tulaga i Niu Sila. Ia, mo foi le mea foi e fiafia foi e faasoa ma e faigofie foi ona faasoa o la e malamalama foi i le mea lea ta te fai atu ai. Ia, o le tele foi ia o le latou talanoa mai foi gale i mea e mafai ona fesoasoani mai ai. Ia, o lea la ou te sau e tilotilo ma talanoa foi ma le aufaigaluega o Matagaluega uma ia, ia ona matou tilotilo laia i mea foi e talosaga ai loa la i le Malo o Niu Sila, pe mafai ona fesoasoani mai i tulaga ia tatou te manaomia. A o se le manaia manaia matou feiloaiga. Malo faafetai. Ia, taua foi le tala mo le tatou atunuu, aemaise lana tapuaiga, ia, ma o lea foi ua faailoa ai ia le tulaga maoae ua ausia e tama fanau o si o tatou atunuu, ia, i lea foi atunuu. Ia, aua e pei o le tasi le atunuu ua tele faipule Samoa lea ua i totonu o le Palemene. Sao lelei Tapuala, e tele le au faipule a ma oi ua galo e tau, ma feiloai foi ma le afioga ia Aupito. Umi lava se taimi o ma na ma fono ai. Ia, o la e malosi lava le toeaina o Aupito i le vaaiga o lana Matagaluega. Ma o la foi e faatalitali foi lea taimi e toe tatala ai tatou ia tatou tatala ai lea mai totonu o Samoa, ua leva ona fia malaga mai ia le afioga ia Aupito, ia ma le toatele foi o tatou faipule Samoa la e i ai i Niu Sila. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, e i ai se tasi o mataupu lea sa tautalagia e nisi o faipule o le Palemene e faatatau la lea i le taaloa tulou le faafofoga a le atunuu, o mea taaloa foi lele tuavao. Ia, ae paga lea o le manatu o le aufaifaatoaga, ia ua leai ni laau malosi aua ua oo uma mai totonu o le Matagaluega o Leoleo. O le a silasila lau Afioga i le Minisita o Leoleo, e le o i ai se avanoa e toe mafai ona toe... Aua e pei o le auala lea sa fai ai na ala ai ona tuu itiitia ia le tele o manu faalafa i lauauta o le atunuu, ona o laau malosi sa faaaoga e le aufaifaatoaga. O le a se silasila a lau Afioga i le vaega lea? Tapuala, e leai se ia au lava ia i lau vaai, e leai se mea ogaoga foi lea e ala ai ona tapu pe e le faatagaina le ave o laisene i tagata. Aua o le tulaga lea i le Tulafono, e mafai ona e apply mai i se laisene mo se laau malosi. Ia, a o tulaga tonu lava ia la e faataga ai le laau malosi, o le puipuiga o faatoaga, ia aemaise lava ia vaega foi e i ai lafumanu. Ia, aua e Tapuala i le tulaga foi lea a e fai lafumanu, e le aoga se pulu tasi e faga ai ia mo povi tetele foi pulu. E te manaomia le fanu lea sa, le faga lea sa tau e tatou i aso la o le pulu sila, e tele lava le pulu. E te manumanu foi i meaola, e te le manao e faatigaina le meaola. E faga le pulu tasi e faga faafia la e tigaina le meaola. E manaomia la le ituaiga mo le aufai lafumanu. Ia, e tulaga foi la lea i le tele o mea tuaolo foi lea ua faatamaia maumaga ma ua na i ai, e feoloolo lava nai taimi na ma feiloai ai ma Laauli foi mo asiasiga foi ia e faamatala. Ia o i la ia si o matou pitonuu lea i Gautavai ma Gataivai. Na faamatala ai la fai mai sa i ai le latou poloketi na fai mo puaa foi ia palagi ia na aumai. Ia na fai lea o pa puaa foi ia tuufaatasi puaa palagi ma ae fai mai la o le mea ua tupu, ua sosola i tua ia puaa ia puaa ia na i le taimi foi lea agai pa. Mai la o uta i le togavao, ua matua tele o le puaa. Ua lavea ai la ma le tulaga lea o foi o faatoaga la, ia aemaise la i Isili. O Isili e lelei tele le talo i Isili. Ua matua tele ana ai e puaa. Ia ifo mai foi la i Gataivai, o le latou foi tala na ua foi le tele fia fai fai maumaga. Ia o le lave lena e fai le e alu le tupe e fai le pa, fai le maumaga. Mo le puipuiga mai la lea. Puipuiga lea mai puaa. Ia, A o lona uiga la i lau Afioga i le Minisita, o la e tatala le avanoa. E tatala le avanoa foi e te talosaga mai. Ia, e i ai lava la puipuiga foi a le Tulafono a faapea o oe se tagata foi lea sa e falepuipui ona o se solitulafono foi lea Maumau violence, ia, e faaeteete la le faamatuu atu o se laau malosiaga. Ia, a o se tagata foi la e mama le suafa e leai se aafiaga foi. Ia, aua e te talosaga mai, ae i ai foi la le tuutuuga foi e tatau ona aumai se tusi a le pulenuu, o le faifeau e faamaonia o e le o se tagata foi lea e ono tupu ai se faalavelave pe a faataga ave i se pemita e aumai se fana. E faaaoga, aua le mo mamalu o le tatou atunuu le fai faatoaga ma e leai se, e le taumate le o lea e talosaga mai o le laau malosi e puipui ai le faatoaga ia ma foi lea le taimi e fasi ai ia manupapalagi e manaomia le ia laau malosi. E leai la se masalomia o tagata ia. Ia e faigofie ona iloa, e ilogofie ona aua e tautino mai o la e fai lou maumaga. Ia a i ai foi se masalosaloga o leoleo, ia o e vaai pe i maua se maumaga pe leai. Ia o lea foi e i ai le tala, ia o lea e aumai le tusi mai faamaonia mai foi i faafeagaiga ma sui o nuu. Ia e faamaonia ai leai o la e avatu e fai le faatoaga. Malo faafetai. O le isi faafitauli lea e, ia sa masani ai le tatou atunuu, ou te iloa o lea ua tuatuaai lau Matagaluega, o le mea foi lea o le pulufana, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Ia ua oso ia vaatu lava ma le leiloto ua tala i le faafofoga. A fia fanafana foi lea le lupe, ia ona faapea mai lea o Savaii, faatau mai se pusa ukau e aumai. Ae ou te iloa e le o toe faataga i le taimi lenei. A tapu la o le tulaga lea e i ai, ua laisene, o le laisene lava lea e tasi, o oe lea e fai le laisene. Se laisene la i lau fana. Ma lau, e uma loa laisene o le fana lea ua iloa la lea i lau fana. E te apply la i le faatauina atu o O le utau. E te sau lava la, a leai sou laisene, e le mafai ona e faataua se utau. E le mafai foi la e le isi tagata foi lea la i ai le laisene na faatau le utau mo le tagata e leai se, e leai se laisene. E avatu loa le laisene o lau laau malosi, o i ina la lea e matala ai foi la le avatu o utau mo lau laau malosi. Ia aua e i ai foi la le lisi e ave e le Matagaluega i si au vaega ia lea e faataua ia fana ma utau. E i ai le lisi e avatu i ai e faailoa atu ai. Ia o tagata ia lea ua i ai le laisene fana, a ui ifo i lou faleoloa, ia na e avatu foi la le pepa i le Matagaluega foi lea, o lea la tu tagata e faatau le utau i o i le faleoloa. E la e i ai ia puipuiga. Ia. A faapea la Faualo, tulai mai se faalavelave. Ia, o se taimi foi ta oo atu i le faalavelave lea na tulai mai i le motu tele i Salafai. Ae mea ane e le o au na, o au na sau sue utau. O ai e aafia i le Tulafono? Le uiga o le faamatalaga foi lele pe a suesue atu o le utau se laau malosi lea na tulai mai le faalavelave, ae ese le tagata na faaaogaina, ese le na avatua le utau. I le Tulafono a Tapuala, e le mafai ona e avea le utau i se tagata e le o i ai se laisene. A faapea la e sau foi la se tagata faatau, ia, a sau la le tagata faatau atu le utau, avatu le utau, ae leai se laisene, e lavelavea foi la le tagata lea e faataua le utau. Toe lavelavea, toe lavea foi la ma oe lea na e sau faatau le utau ae leai se laisene. E te lua lavea faatasi ma le lalo o le Tulafono. I lalo o le Tulafono aua e faasa le mea lena. Lona uiga e aafia uma tagata ia na pasi agai i ai le utau lea. Ia, o lea lava Tapuala. O le a le faasalaga lau Afioga la i ai i le taimi lenei? O la e i ai le sala faafalepuipui pe a faapea, e i ai le sala tupe ma le sala faafalepuipui pe a faapea foi le i le matuia o le faatinoina o le soligatulafono. Malo faafetai. Ia, ua ta i ai le mataupu lea, i se tasi o faalavelave lea na tulai mai i le motu tele i Salafai, pe ua o se lipoti i lau Afioga i se tama ma sona alo lea na aafia i le. E sa lea, o lea lava Tapuala na faailoa mai e le tamaitai foi o lo o tauaina ia Papalii le tofi o le taitaiina o le Matagaluega lenei, na faailoa mai ua tupu le faalavelave lea. E faapea la e aafia ai se laau malosi, a o se eseesega e mafua mai i le fanua. Ia o lea la e maliu ai la se tama ma sona alo i le faalavelave. Ia e pei o la ua lipoti mai le tulaga lena. Ia e foliga mai o le fana faaaogaina o se laau foi lea e faasaina. E le i laisenea. E le i laisenea. O le Tapuala o le mea fiafia lea ou te tilotilo i ai, o lea ua laa aumai le scanner a le customs. Aua e na o le pau lava lena o le auala i lau iloa i ai, e mafai ona aumai se fana i totonu aumai nana foi se ituaiga fana po o le pulutasi, pulusila, 12, 16, 45, ia ma fana la ia gutuono. Aua o fana gutuono e faasa. Seivagana e te i ai i se faalapotopotoga foi lea o le auvaega ia tatou le tauva foi ia taufaga i le taaloga. Seivagana oe o se isi o le auvaega na e laisene foi o le tau, e faataga lea o oe ona i ai sou laisene a foi e aumai se fana gutuono. Ae e tapu e faasa i Samoa le fana gutuono, faasa foi ia mo fana foi fana taavili lea M60 e le faataga. Pau le auala e sao mai fana i totonu o le aumai i luga o le vaa. Leaga e le mafai ona aumai i luga o le vaalele e faasa. Ia ma e maua foi la i luga o le vaalele e a foi e scan ia uta, e maua ai i ina le fana pe a po o ni uta. A o le aumai la i le vaa lalo, ia e poto foi le aufaimeavalea e gaga, ia gaga mai totonu o parts o le taavale, o a isi mea la e lau mai totonu o Samoa e nana mai totonu. Ae o le tasi lea auala o le a fesoasoani tele i mo tagata ia e a foi e aumaia faapea ia mai faasolitulafono. O le aua e scan atu lava maua o le la e aumai ma fana i tua, ilogofia atu lava. E le o po o le mea lea seiloga e matua sue atoa lava le container, siaki uma le taavale atoa, ia faatoa maua se laau malosi lea aumai i totonu. Ia o le pei o se mea lea o le e fiafia ai lou loto ia o le o lea la aumai tele fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo i le scanner lea a le Matagaluega o Tiute lea la aumai. Malo faafetai. Ia, a o e taua lau Afioga ia le tulaga e pei o vaa. O le a se fuafuaga o i ai se foi lele le puipuiga o le gataifale, aua e pei o i le gataifale lea e mafua mai ai ia, le iloa po o ni vaa faina foi e omai ma ni, a, lea la na sao mai ia mea o laau malosi ma laau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ia aua o lea na ou faalogo ua tapena foi Ausetalia e toe aumai se isi vaa. Ia, Tapuala, o le tala fiafia lea, o lea na ofo mai ia isi Malo foi o Sapani e laute faatupeina se vaa foi a o faatali le faaiuga a Ausetalia. Ia, a o lea foi la ua aumai le faaiuga a Ausetalia, e latou toe aumaia le vaa e sui ai le Nafanua lea ua faaleagaina. Ia, o lea la ua, o le mea lea ou te fiafia ai Tapuala, o lea la mo le avanoa e faatauteleina ai le aufaigaluega. Aua o le vaa lea a Sapani, e 13 ia tagata o le auvaa. Ia, o le vaa tele lea o le Nafanua, e 24 ia le auvaa. Lona uiga la o le a faatauteleina foi la le aufaigaluega e manaomia e faatino ai le galuega. Ia, ma le laalua ia, le laalua vaa ia la fesoasoani i le puipuiga o le tatou gataifale. Ma o se faafetai i le Malo o Sapani, faafetai foi i le Malo o Australia. Ia, e le se mea faigofie le mea e le i leva nei ona aumai le isi vaa e mali. Ia, ae tutu foi le ua e le iloa po o le a le ituaiga tala e fai pe mafai ona alu e kukua se e please. Ia. I le mataituina e le vaa leoleo, na i ai ni moliaga na fai ai pe na i ai nisi na maua ai i le gataifale o soli le Tulafono? E le i le taimi lea na ou lea na ou sau ai, ou te le i e le i i ai se lipoti o ni tagata foi lea na maua ua soli le Tulafono. Ae muamua atu, ou te sa ou faitau i le pepa i le e i ai vaa na maua e le Nafanua foi lea ua sau ua omai sese i totonu o le tatou ogasami. Malo faafetai. Ia, o lea ua tapena le tatou atunuu, aua o lea lava tatou te i ai i le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Malo. Ia, o lea foi ua vaavaai atu ua tapena lau Matagaluega mo le resitalaina ma le faamaopoopoga o le tuugafautasi ma... Ia, e le se galuega faigofie foi lea ua tuu atu i lau Matagaluega. Ia, faafetai lava Tapuala. Ia, o lea ua tapena le foi le tuugafautasi. Ia, ua uma foi la ona fono ia le alaalafaga foi ia o la e i ai ia latou sa. Ia, o tula, ia o le pau lava le, ia o au lava ia Tapuala, ia o loo ia o le matou nuu i Apia e sa e feoloolo foi lava le mea na oo ai matou taumafaiga i le Jonesina ma le Litorina. Ia, pau la le mea ua ou tau faanoanoa ai, ua ua fai le faaiuga e sa vaa, sa vaa foi ia e alo i foi Sipuli. E i ai la vaa ia mai Tutuila. Ua lavea atu ai la ma le isi vaa lea sa i ai ia matou, le Littorina. E faasa la ia vaa na e alo i foi Sipuli. Ia la, i lau tilotilo, o le faigata o le mea ona o le foi le i vaa ia Tutuila. Ia aua ia e manaia ia o le mea lea o le mili ma vaa ia mai Tutuila. E taugata ia vaa na, e i ai ia vaa ia i Tutuila ma le alo i foi Sipuli. Ia e pau foi le tulaga o i ai, ia atonu o le mea lea e fai mai ai ia tatou foi tautai, ia e saosaoa tele vaa a le avaga koe tetele lakou foe, ia fai pea si a tatou taumafaiga foi i vaa fausaga tuai. Ia ae mo au lava ia e i ai lou faanaunautaiga foi e se taimi po o le a se faiga e fai e faataga ai foi la foe sipuni. Ia aua o le manaia foi o mea ia tuga vaa o le tatou mili ma ma tatou vaa ia ma tai o tatou teia mai Tutuila ma Manua i tuuga vaa. Ia po o le sui uma loa o foe faasipuni uma loa le tele o vaa. E mafai, ia, na o le pau le isi auala e fai, o le, pe a faapea e tele le tupe, ia o le fai o le tuuga a le au foe sipuni, fai tuuga a le au foe foi ia foe tatou. Ae o le malie o le mea Tapuala, lea na faama, lea na foi na, ou te le o malamalama tele i le avaga po o le a le mea lea e popole. Leaga lea na faa foi na faaali mai e Vaimasanuu o le Asita. Matua na alu ia Vaimasanuu i Tutuila i foe ia tatou e le ni foe sipuni. I le vaa lea le Don Bosco. Don Bosco. Na o i Tutuila mua mai ai. Ia toe omai foi lea o le Aeto ma isi vaa toe omai lui i nei. Ai na mua ai foi le vaa a Don Bosco. Ai na alu ala i foe ia e le o ni foe sipuni na alu ai le vaa. O le fausaga lea e fau ai le Don Bosco, e tusa ma le fausaga lea le fau ai le Littorina, e taumuli foi lea vaa Niue. O le mea la ua matauina i vaa na, e uli, e a foi e mimilo gofie. Toe, ia tai pei o tuuga vaa foi ia te vaai i mo vaa palagi foi e alu e Niue, e saosao foi lea o vaa na. O le pau na o le sii manatu le, ia, pe le mafai ona fai se mea faapena, ia foi e faaeseese tu. Ia ua la la mafai na mili ma na tatou foi mili ma le au vaa au vaa i Tutuila. E manaia foi ae toe mai ma vaa toga ma se i aso ia. Ia vaai le tauvaga lea o le alo paopao. E le o se taaloga Olympika, a o le e tele atu le aofa'i o tagata i le taaloga na e alo paopao a tatou a ia le Pasefika e uma atunuu o le Pasefika. La foi ia au paopao. E tele atu le au tauvā i le taaloga na i lo o taaloga ia folau o le sami foi lea tuuga vaa faila a le au papalagi e fai. Ia o te iloa la po o le a le mea o le a le mafai ona faapena foi la ia fautasi e alu loa se vaitaimi ia ua fai mai le vaa Toga, Fiti, le au Maoli, ae fai tatou miliga i le fautasi. Ae la faamili le vaa o Upolu ma Savaii. Pea ua alu mea sao. A fai atu a i ai se miliona, fai mai e tasi le miliona le prize money. O, e tau fai vaa uma. Sau lea fai mai tasi le miliona Amerika. Tau te o uma e fai tatou vaa. Ia, e po sakina ae gasisi itumalo lea o le a fai le miliona lea o le a tufa i tua. Malo faafetai. O lea ua matau atu ua amata le suiga foi lele ua toe foi ia le auaunaga lea sa i lalo o le traffic a leoleo i uta i le Matagaluega i le vaega lea le LTA. E mafai ona faamanino lau Afioga i le Minisita? Ia, faafetai lava Tapuala. Ia, Tapuala, manatua foi o le faaiuga lea a le faigamalo a tatou i le tausaga na tea nei ina ua faatoa oo i totonu o le ia Iulai. Ia, ua le lava la se taimi e faatino ai. Ia, a ua uma ona fai le tala i le tupe. O le tupe la e maua mai i ina e aumai i le Matagaluega a Leoleo. E faigata la ona fai ona ua taatia i le Tala o le Tupe. Lea la na fai ai le faaiuga, faaauau pea le faaiuga ae fai i ai, ia, o le tatou, o le faaiuga lea, e tatou te galulue e oo atu loa i le Tala o le Tupe fou, me'i loa le vaaiga o auaunaga i le laiseneina ma le tupe o le laisene, e me'i uma la le vaega lena i o i le LTA. A o le tulaga ia i le faamalosia o le Tulafono i luga o le auala i le laiseneina o taavale, le leai o se laisene o le avetaavale, ia o le avetaavale ae le o, a o lo o faasuaava, ia po o lou avetaavale faatamala, ia o le tulaga i le toniga o le tupe foi lea i paka ia i le taulaga, ia o tulaga uma la na, lalo o leoleo. E gafa ai ma leoleo, ma e talafeagai mo leoleo, aua a oo la i le taimi lea e ave ai mataupu na i le faamasinoga, o le galuega foi lena a leoleo lea e fai i le taimi lenei, o le ave o solitulafono. Ia, o le vaega la lena o le galuega e aafia ai le solitulafono, o lea la e fai e, o la e agai sao lava, o tiute na o leoleo, o lena e malamalama leoleo o le tiute lena. E le malamalama i ai ma i ai se malamalama foi o le LTA. O latou ia e masani lava i le faagaoioiga foi o le laisene ma le faiga o le laisene, ia ma le faataatia foi lea o le policy i mo le i le femalagaaiga i le auala. O le mea lena e patino ai ia latou. Ia, lea la ua maioio tulaga ia. O lea la e o le a amata atu la le Tala o le Tupe lea e faatali loa e pasia i le vaiaso lea, ia, fai loa ma le suiga lena. O i ai se Tala o le Tupe a lau Matagaluega o tuuitiitia po o i le faasoa a le Matagaluega o Tupe? O la ua alu i lalo le Tala o le Tupe lea, ua e 15 miliona le tupe lea sa maua mai le tulaga lea i le laiseneina o taavale, ia ma mea uma e aafia ai le laiseneina o taavale ma e 15 miliona la lena lea o le a mei atu i o i le LTA. E leai la se tupe, e leai se tupe toe maua. Pau mea o le tiute lea o le faamalosia o le Tulafono, ia lea o le a taatia mai lava i i le Matagaluega. Malo faafetai. A o ta ahiahi i le mataupu lea, aemaise o le aua o le Minisita o le LTA lea sa... O le a sou silafia i le mataupu lea e vevesi nei i le taavale lea sa faatau e le Minisita? O le uiga o lau faamatalaga, i le vaai mai o le Tulafono, aua o lenei lava e fetogiai faasolituaoi finagalo o ai e sao i le faatauga, o ai e sese, a o ai. A o le a silasila mai a le Tulafono i le mataupu lea i le faagaoioiga ma le auala na fai ai ma mea uma ia a le taavale a le Minisita? E matua ou le malamalama i le mea lea e fai mai ai ia le auvaega ia fai mai ua solitulafono. Matua ou le malamalama po o fea mea ua sau mai le solitulafono. E oo foi lava i le mea lea fai mai o le laisene o le number plate. Ia. E le o malamalama po o le a le mea lena e finau ai. A faapea o le tuuaiga ua aumai mai sese, e i ai se mea sese a Olo ua fai i le Minisita o Felauaiga ma Galuega Tetele a le Malo i le tulaga. E matua leai lava se aano o lena tuuaiga. O lea e fai atu lau tala na ou nofo i totonu o le fono a le Kapeneta na avatu ai le pepa e faatau ai le taavale lea. Lona uiga na avatu ai i luma o le Kapeneta. Na avatu i luma o le Kapeneta, e le i faataugaga. Ia, na aumai uma lava le mea lea o le tau o le taavale, faamalamalama foi ia le Minisita, po o le a le mea ua ala ai ona le faatau mai le taavale i le Ascot po o le Ford, o le a le mea ua faatau mai o i Australia, le mea na ia faamalamalama uma la ia tulaga. Ia uma loa ona pasia e faatau mai le taavale lea, le ituaiga taavale na faatau mai. Ia o lea la na ua loa faatino aumai. Ia o la e o lea e fesiligia e lou mafaufau po o le a po o fea tonu lea e sau ai le mea lea mai e i ai le mea sese na fai e le afioga i le Minisita. O la e la e laisene le taavale i lalo o le Malo, o le number plate foi. O le E private a o lalo o le Malo. E le o i ai se a foi se Tulafono i le taimi lenei e faasa le taavale a le Malo ona fai se isi number plate ese. Aua o le pine faamau la o le mea lea na saunoa foi i ai Olo. E tele taavale a le Malo lea e i ai o number plate a le Malo. A faapea la na i ai se solitulafono, na muamua la i ai solitulafono na e le o le mea lea. Ia lo malamalama ai e le o i ai se e le o i ai se Tulafono o lea ou te iloa ai au e aafia ai le mea lea. E leai se e leai se tulaga foi lea na fai e Olo se gaoioiga e aumai le taavale lea e le talafeagai ma le Tulafono e masani i le faatauina o taavale a le Matagaluega ma le lesitalaina. A lea la ua ave la le tagi a le Minisita e faasaga i tuuaiga, ia o lona uiga la, o la ua soli e latou Tulafono. Ia, ia o le mea la la, o le mea lena e tupu i lenei olaga pe a e tauaimaa ae sese lau tauaimaa. Pe a o le mea foi lea e masani ona saunoa ai mo le faletuata. O i tonu lava e i ai le mea lena, aua le tauaimaa le tagata e nofo i le faletuata. Malo faafetai. Ia ua manino foi la lea mataupu aua e pei o lea e fetogiai faasoituaoi lava lagona ia. Ia ae pei o le mea lena sa fia fesiligia ai se finagalo o lau Afioga. Aua e le gata o lau Afioga o le Minisita, ia a o le alii loia a o le tagata foi o le Tulafono. O le isi mataupu lau Afioga i le Minisita o Leoleo, o le manatua lea ua uma le faaiuga a le Palemene, ea, ua tatau ona faagasolo le moliaga o i latou foi ia na aafia i le suiga o le Tulafono lea na vevesi ai. O le a se silasila a lau Afioga i le Minisita, aua e pei o le Matagaluega o Leoleo latou te faamalosia le Tulafono, e le gata o faaiuga a le Faamasinoga, a o faaiuga a le Palemene. Faafetai Tapuala. Ia e le se e pau le mea lea e i ai o le ogaoga la e i ai, o le maualuga foi lena ma le mea lea na tupu ai le solitulafono lea, aua o au e matua faateia ia au foi lea o le loia, e matuai ou faateia au i le mea lea e aliae mai. Ona e o le mea lenei o le pasiga o Tulafono, sa i le taimi foi ma le aoga faaloia, o mea uma ia sa fai le auala e pasi. A le pasia e le Palemene e le taulia. Ia ma le e oo lava i le koma o le fuaiupu, e fai e le Palemene na, aua o le mea e tuu ai le koma e sui ai le uiga atoa o le fuaiupu. E oo i mea faapena e fai e le Palemene. O le mea la lea ou te ofo ai, e le o ni koma mea ia le o mea ia na tasui e ogaoga, ma e le i suiga na faatonu atu e le fale. O le mea la lena lea e matuai ou teia ai au i le maualuga o le mea lea ua oo ai le mea lea. Pau la pau le mea ou te tilotilo au ia i ai foi lea mai le itu o le loia ma le Tulafono. Po o le a le ogaoga o le solitulafono, e taua le mea lea o le muamua, ia savavali i ala o le Tulafono i le faamalosiina o le Tulafono. Ia amanaia aiatatau a tagata, ia i ai le suesuega. Ia aua ne i foi lea faapulusalalau foi lea le alu i le mea ona o le matuia o le solitulafono lea e i ai. A ia lelei le suesuega po o ai na aafia. Ia tilotilo lelei, ia o le tulaga foi lea, la e masani i le foi lea o le latou la matafaioi. E tilotilo po o le a le solitulafono na faia, a o ai na faia. Ia ona mei loa lea i le isi tulaga foi lea o le fai o le moliaga ma tuu atu i luma o le faamasinoga. E fai ai le faamasinoga. Pe a uma suesuega, aua a suesue atu e le mama le tagata e leai se moliaga. Ae a suesue atu e i ai se mea sa e faia, e soli ai le Tulafono, ia lona uiga la ua i ai le moliaga. Ia ona faatoa faatino lea o le moliaga. O le mea taua la lena i lau vaai i ai, ia aua ne i avea le matuia o le solitulafono ma le mea lea na faatino ai, o le a le vaai faaeteete ai i le faiga o le suesuega. Ia maioio le faiga o le suesuega, ia maua o tagata na fesoliina le Tulafono, e agai i ai le foi le faiga o moliaga. O lo o i ai le atugaluga o nisi faapea e, o i latou ia e, aua o lea ua toe faasee mai le Tulafono i le Kapeneta. E le gata la i le Kapeneta ae faapea foi le Law Reform ma i latou uma sa i ai i le tapenaga o lenei Tulafono. Lea la o le a toe faasee mai. O le atugaluga o nisi, ia o latou lava nei o lea e pei e tau e toatele mai e aafia i le mataupu, a o lea ua toe tau faasee atu i ai le Tulafono. O le a se silasila a lau Afioga? O se faamasino o se loia o le Tulafono i le mataupu lenei? E Tapuala, e pei ona ou taua muamua, e i ai lava le tulaga foi e faaeteete, aua a e vaai i le mea lea o le solitulafono, e i ai le tagata e nofo soli le Tulafono ma le mautinoa foi, e i ai le faaiuga la e manao e oo i ai, a o lea na te iloa lelei lava e pio le mea lea o le a fai e oo ai i o, ae fai lava. Tagata la o le tagata solitulafono lena mautinoa lena. A o le tagata foi lea pei o se faailoga la na faatonu, tago e fai le Usitai i le faatonuga. Faatonuga, tago e fai le mea lea, le mea lea. E le i ai lava sona ia manatu na mama lona manatu na o le fai o le mea lea na faatonu atu e le pule. O i ina la e i si ou lava vaivaiga o au ia, o i ina la e i ai le faaeteetega, ia maua e matua mautinoa Na faatupua. Tilotilo atu i le tilotilo atu i le faatinoina, na fai lava ma le mautinoa. Aua o le mea la lea e maua mai la e a foi e atamamai foi, e silafia foi lava e alii ma tamaitai leoleo o lo o faia suesuega, e tilotilo lava i le tulaga lea i le suesuega. Po o ai le tagata la e sa la e iloa ai sese ae fai. Ae o ai foi la le tagata foi lea o la e fai ona o le savali i luga foi o le faatonuga na fai, ae le o fai o se agaga ia soli le Tulafono. Pe e tatau la ona tuueseese ia Moliaga. ia tagata ia e le o le Tulafono foi o le manaomiaga o le Tulafono. Manaomiaga o le Tulafono ia palasi lava le samala i luga o oe lea i le le gata o le faatinoga o le solitulafono i le aga, a o le sa e mafaufau, o la na manino ai lou mafaufau e sese ae fai lava. Ese mai le tagata ua mafua ona minoi ona o le faatonuga. O lea lava, ae a la foi e mama lona mafaufau e le o mafaufau o la e sese le mea lea e fai. Lona uiga la e E le gata o lea ua maea le galuega a le Palemene, ia ae i ai foi suesuega e tatau ona faatino i tua. Ia ona o le manatu o nisi faapea o la e faigaluega i latou aafia, mea faapena. A o lona uiga e i ai le isi vaega o lea, le isi faalautele lea o lea e fai suesuega. E oo loa i le tulaga foi lea o fai ni suesuega e manino mai i ina. E na e te tuueseese ai ia mo mamoe ma afaluku. Malo faafetai, faafetai lau Afioga i le Minisita. O lea ua faagasolo le galuega a le Komisi, Komisi o Faiga Palota. Ia, aua sa i ai foi le ta polokalame muamua na talanoaina ai le tofiga o i latou ma ua leai lava ma se isi na aafia i se polokiki o lea ua tofi i ai. Ia, ae taua tele nisi o mataupu lea pei o le 10% ma le palota mai o fafo. Pei o mataupu laualuga na o lea e vavao ai le atunuu i lenei taimi. O le lau faalogologo atu lava ia au lava ia o le agaga faafetai i nei foi tupu ma ee o le atunuu i le malilie e fai lenei galuega, e le se galuega faigofie. Ia tele foi latou galuega ma latou tiute o la e fia fai ae ua malie mai se i fai le, se i tau tagai i le tatou Tulafono. O lou faatuatuaga atoa lea ia latou i le faatinoina o le galuega. Ia o lau faatagi foi lea ma lau faatauanau i le paia ma le mamalu o le atunuu. O le tatou galuega faifaatasi. Afifio ae talaaao ae i tupu ma ee o le atunuu ifo i le Komiti e faaali outou finagalo. O lea ua tatou folau i le isi 60 tausaga lea ua tea atu talu ona tatou tutoatasi. Ia lea tatou te agai i luma i le isi 60 tausaga. O le tatou Tulafono lea e taitaia ai tatou. Taimi lava lenei e faaali mai le finagalo o le tatou atunuu i le tulaga tou te mananao, i le tulaga lea e 10%, ia, o le palota mai fafo, ia ma isi mataupu uma la e i totonu. O le tulaga lea i le palota mai fafo, e pei foi le o isi le tau tetee lea tetee mai le isi itu lea, pei faaupu mai foi lea faapea o le a pulea mai fafo. Pei se mea fou. Ae tapuala e le o se mea fou. A tatou tilotilo i le Tulafono lea i le taimi, e le o faasaa le mea lea o le palota o tagata ia i fafo. O le Tulafono a tatou, e te lesitala loa. Ua e lesitala seiloga e te maliu, pe e i ai le mafuaaga ua e alu atu fai aveese lou suafa mai le lesitala foi faapea sa e nofo i Savaii pe sa e matai, oi e te le i matai, a o lea ua e matai e te fia alu la e palota i le isi mea, ua sui le mea lea ua e nofo ai. Ia, ae e lesitala loa oe ae e alu i fafo, po e te alu e faigaluega, pe e te alu i le quota. E le o leai se Tulafono fai mai e fai loa le mea lena ua e le toe mafai ona e palota. Na o le pau la le mea la i ai, e te lele mai le vaalele e te palota ai. Pau lava lena o le eseesega. A o la e taga o le tagata e nofo i fafo e palota. Ona o le leai o se ofisa i o e fai ai. Ma lea la o le Tulafono lea tatou, e te sau la e te palota i ai. Pau la le auala lea ua fai atu, o oe la lea sa tupu ai le mea lena, o leai lau aiatatau e mafai ona e te palota mai la i fafo. O le mea la lea tatou te tilotilo nei i ai, o le tuutuuga, po o a agavaa, po o le a le mea e fai. O le tulaga lea o le palota mai fafo, o la e fai e isi atunuu. Fai e Fiti, la foi e fai e Rarotonga, e fai foi e Ausetalia ma Niu Sila, e fai foi e Amerika. Ia o le tulaga lea e tilotilo, ia pei ona na o se faataitaiga, e le o se tali o le mataupu po o se faavae foi lea a le Vaega Faaupufai. E fai tatou te faapea, ia, a faapea o oe lenei na e alu ese atu ma Samoa, ae i le 5 tausaga lea ua tea atu sa e lea na e nofo i totonu o Samoa, ae e alu ese atu la, o le e tatau ona e nofo i totonu o Samoa i le 5 tausaga e mafai ona e palota ai. A o lea la faatoa e alu ese atu, a o le tausaga foi lea la e fai ai le faiga palota, e mafai lava la ona e, o lea e te mafai ona e agavaa e te palota. A fai se vase foi lea o tagata uma na malaga ese atu ma Samoa i le 5 tausaga na lea te ese, e mafai lava ona e palota mai. O oe o le citizen mo le mea muamua e te citizen Samoa. Ia o le citizen Samoa e te maua i lou fanau i Samoa, o komiti lava le mea lena. E mafai la ona fai ni le tuutuuga faapena, ona mafai lava po o fea lava e te alu ai i fafo, e mafai lava ona e palota mai. O le mea lona lua la e sosoo ma le tulaga pe a faataatia, pe a uma ona faataatia ni agavaa, po o le a le auala e fai ai. O Amerika e i ai le latou faiga lena e lea e faaaoga e le latou militeli. E tusa e palota muamua, ona ave lea e le pusa meli, ona tiliva mai lea i Amerika. E aumai lava la loa, ae le i faia le faiga palota i Amerika. So e taunuu uma mai lava la palota ia oo i Amerika, ae le i oo i le aso lea e fai ai le faiga palota. Fai. Ia lea foi i nei ona po ua i ai auala faatekonolosi, ia, e le faaaoga ai le le foi le laptop e mafai ona faatino. A o le puipuiga la o le tulaga, o mea ia e mafai ona tilotilo i ai. Ia Tapuala, e le o ia au ia, e le o se mea faigata po o se mea fou. E i ai foi la le finauga lea faapea o le a pulea mai tatou mai fafo. I lau tilotilo, e te vaai la i le tulaga, o le a le mafuaaga lea e ala ai ona tatou tilotilo e palota mai o tatou tagata mai fafo? Tau le tilotilo i ai e le gata o citizen Samoa, a o le tulaga foi lea la e tamaoaiga la e sau. Ia tau tilotilo foi la i le mea lea o le taua o le mea lea o le tamaoaiga ma lau aia ma lau ma le manatu foi lea e i ai sou manatu i le tamaoaiga lea e te i le Malo o Amerika. Aua o le mea tonu lava lea na ala ai na fai le tetee a tagata a Peretania foi ia citizen lea sa i Amerika o le totogi o le tax e totogi agai i Peretania. A o lea e alu atu i Amerika, ae leai se latou e leai se latou sei foi lea i le mea e faaalu ai le tupe ma le mea. Ia o le mafuaaga na, se tasi lena o mafuaaga na mafua ai le foi le breakaway mai o Amerika mai ia Peretania. O tatou la ia lau tilotilo i ai, tusa o lea tatou te fai atu, o le amanaia, le amanaia e le gata o lau citizen, a o lau tamaoaiga lea e sau i. Ia a faapea o lea e te lafo mai, ia e le talafeagai la le i ai foi o le sue atu foi o lou manatu, po o lea e sao le faaaogaina e le faigamalo pe se ma lou palota mai po o ai le sui o le tou alaalafaga e foi e palota i ai. Ia au la e ia au e i ou vaivaiga ma ou manatu o se mea talafeagai. Ia ae e le o se mea fai ai, o lea foi e faagasolo galuega a le komisi. Ia au e le o se mea faigata ona faatino. Na o le pau le mea o le o agavaa ia ma le faatinoga e foi e faatino ai. Malo faafetai. O le taualumaga o le fono ananafi sa laga i ai le finagalo o se tasi o sui o le Hero PP e faatatau i Tulafono o Faiga Palota. O le a se silafia o lau Afioga? Aua o lea e pei e foliga mai na i ai suiga o le a uma lava le Paeaiga. Pei o lea ua sa'i ai le sui usufono, aua o le taimi nei e le mafai ona toe tutoatasi se sui usufono. Ia, sao tonu lava lea Tapuala. Tapuala, o le taua ia o le finagalo lea na faaali e le sui foi o Faleata Nu.4. Ia, ia Tapuala, o ou lava vaivaiga ia o le a tau atu. E le o se mafaufauga o le Vaega Faaupufai. O le tasi lea o mafuaaga na ala ai na foi na... O au e te le i mafaufau i ia mea o polokiki, mamao lou mafaufau ma le polokiki, o au ia o le loia. A o le tasi lea o se mafuaaga na faaosofia foi lele se talitonuga e tau ou te alu ai, o lou le fiafia i le ituaiga Tulafono la lea. O le tagata la e ese lou latalata i ai i aso o le afioga ia Asiata Vaai, ia aua e quite close, ia ma si ona uso foi lea o Vaepule. O le tagata e ese lou lalata i ai i le tulaga foi e faaloia. O Asiata na finaua ai le mea lea ma te faasoa foi i le vaitaimi lena i le le talafeagai o lea Tulafono, aemaise lava la le mea lea o le aiatatau a le tagata e te lua faapaaga ai ma se isi tagata i se mea e tutusa ai olua finagalo. Ae vaai la, o lou tetee ia, na ou tetee mai lava i le Tulafono na fai e le HRPP e mafai ona e alu ese, ae te alu e tutu e le mafai ona e alu i se isi itu. Ua tagai la Tapuala i le le talafeagai i lau i ou vaivaiga i le vaai faaloia ma lau vaai i le mea tau o le aiatatau ma le uiga o le aiatatau ia te au, aiatatau ia te au. O le aiatatau ia te au i lou talitonuga i le mea la e i ai le faavae ma le puipuiga la e i ai, o le aiatatau o le mea na aumai e le Atua i le taimi na e fanau mai ai, i ai le mea na ia oe, e le o se mea na avatu e se isi ia oe. Lea la ua i ai ia mea ia ua faaigoa nei o aiatatau foi le aiatatau i le ola saoloto, mea uma na. Ia, le faatusa la, o le aiatatau la lea, o le aiatatau e te faipaaga ai ma se isi tagata, lua o e fai se lua faalapotopotoga. So se ituaiga faalapotopotoga, loia, suetusi, fomai, ia, e oo foi lava i Vaega Faaupufai. O le aiatatau lea lea e tuu mai ai i i. Tatou talanoa la i se faiga e faatusatusa ai. E i ai foi le aiatatau e tapuai ai le Ekalesia. O le mea lea ua fai mai nei, na fai mai muamua ia au, e leai se eseesega o le ia au e sese le tapu lea na fai muamua, fai mai e i ai le aiatatau e mafai ona e alu ese, ae te alu la e tutoatasi, e le mafai ona e alu i se isi Vaega Faaupufai. Ia au e sese le mea lena, i lou lava vaivaiga, sese. E le tusa toe ma le sao mai faavae. foi le, ioe, e le talafeagai ma le faavae. O le mea lea e fai mai le faavae, ia aiatatau, aiatatau, te alu lava faapea e le papuipuia. Toe sau le suiga lea lea na fai lata mai nei ia, fai mai, e mafua mai la i le mea lea ia Fiame ma Olo ma le, fai mai loa laia, o le aiatatau lea mo faipule. E patino lava le mea lea faipule, e le patino i se isi tagata. Aiatatau mo tagata e faipule, ua sa, e leai se aiatatau e te alu ai e te tutoatasi, pe te alu i se isi vaega, ua uma la i i. Vaai la aiatatau le Tapuala i le tulaga la lea lea ou te fai atu ai i le sese o le mea lea. Ia aiatatau la lea i le tapuaiga, e pule oe i lau tapuaiga. A ua faatusatusa ai le mea lea, e ituaiga mea fai mai, e i ai lau aiatatau, tapuai ai, ae e te lotoiti. Ae e te alu ese la ma le lotoiti, e sa ona e alu i se isi lotu. E sa ona e alu i le mamoga, sa. O le a le ituaiga aiatatau? A faapea e i ai lau aiatatau e te tapuai, e pule ae le lotu e te alu ai. Ia o lea la, o lau faataitaiga lena, pe a e tago e faatusatusa i isi aiatatau lea e i ai. Ia ma le isi la a tulaga le talafeagaiga Tapuala, na o faipule lava i le faasologa o aiatatau uma lea i totonu o le faavae, na o faipule lava tagata ia e i ai le Tulafono lea, e sa ona i ai se aiatatau lea e te lua faipaaga ma se isi. O la e faaaoga i loia, faaaoga i suetusi, faaaoga i fomai, ma ai ma faalapotopotoga Ekalesia, mea uma. Ae faasa la i mo tagata la ua i totonu o le Soli faavae la. O le mea la lena e le ia au lava i lou vaivaiga, o la e gagau e le o ogatasi le Tulafono lea ma le faavae. Ia au la, e le o tutusa ma le faavae, e le taulia la le Tulafono lea. Leaga o lea ua faasa e le Tulafono lea le mea la e fai mai le faavae. O si au lava mea lea na aumai le Atua mai le amataga, e te oti lava la i ai. O lea la ua papuipui e le Tulafono. I si au lava na tilotilo i ai Tapuala. Lona uiga la o le sa'i mai a le sui usufono o Faleata, o la e agatonu lava sana ia agiagi aua e. La e tutusa lelei au manatu. Pau lava le mea lea na ou tilotilo au i ai, ona e le i ai lava ma se isi na alu e ave le mea lea i le faamasinoga. Alu e ave i le faamasinoga, po o le a tonu lava se tala a le faamasinoga e fai mai i le mea lea. I le mea la lea ou te i ou vaivaiga ia Tapuala, ou te le malamalama i se mea e tau o se aiatatau, ae uma ona fai mai e i ai lau aiatatau. Ae fai mai, oh, ua matou ave, a faapea o le aiatatau o le mea na aumai i le Atua, e faapefea ona aveese? E aveese la le Tulafono na fai e tagata ua le a foi tusa ma le mea, le manatu autu lea na faasolo. Ma le isi foi la mea Tapuala na tilotilo nei au i ai, o le tala ia e tau mai lava e le Vaega Faaupufai a le HRPP i le faiga o Tulafono, fai mai, ia, leaga o o i atunuu ia Melenesia, tupu soo tele le mea lea o le tasui, mea na tupu foi ia tatou i se vaitaimi, mea lea e sui faatolu le faigamalo. Tapuala ia au lava ia i ou vaivaiga, o le aano tonu lava lea o le mea lea o le faigamalo saoloto. E fesuiai, fesuiai. Leaga o le te pule lau, e pule lau, te pule lau filifiliga. E te i pe i. E sao i ai le tulaga lea o le vaivaiga o le mea lea o le aiatatau, ae le alu sao ai le faaaogaina o le aiatatau. E ono i ai le tulaga foi lea e le i le faaaogaina o le aiatatau, ua i ai le tulaga foi lea o faaaoga foi lea a o le mafuaaga la i tua, o le tupe, faatosina, lea e fai atu le isi Vaega Faaupufai, ae sau i ai e te Minisita, maua si au afa miliona pe a e sau i ia matou. O i ina la la e sese. Ae lou le talitonuga la lea Tapuala, e avea la le mafuaaga sese lena, e aveese ai la le aiatatau a le tagata lea e alu ese mai lana Vaega Faaupufai, ona o le mea la e talitonu nei i ai, e sese le taitaiga a le taitai, sese ia talitonuga ia lea la a sau i le Vaega Faaupufai le faapea, ai, leai, ou te le fia manao ou te i ai i se Vaega Faaupufai e i ai ituaiga talitonuga lea, ua ou fia alu ese. O lea la la nini faatasi ia mea ia, i le fai mai o le tapu i le mea lea. A o le tele o mafuaaga. Ioe, lea la saisaitia le tulaga lea o faigamalo pe a fua agai i atunuu ia Melenesia. A lea la a titina ai la ma le aia lea o le tagata, o le mafuaaga lea la a savali ese ai, ua le matua le mafai ona tatali le le talafeagai o faavae, o faiga faavae ma faaiuga lea e fai e le Vaega Faaupufai, e te le talitonu i ai. E te faalogo atu lava oe e sese, e te le talitonu. Na e savali ese laia. E te alu la, e te fai sau Vaega Faaupufai pe te tutoatasi pe a. O le mea la lena i lou, pei ona si ou vaivaiga na Tapuala, ou te le lagolagoina ai lea le Tulafono. Te le i lagolagoina i le amataga mai le taimi na finauina foi e lenei foi tamalii ia Asiata Saleimoa, e oo mai lava i le taimi lenei ou te le i suiga, ou te le lagolagoina lena suiga. A o le aiatatau lava, aiatatau. Leai se pa puipui. Ai lava la se manaia ae oo le faipule lea e lui le faamasinoga. O si au vaai vaivaiga na faaloia, ua leva ona ou fia loia i se faamasinoga faapena. Ia e leai se faipule e sau fai mai se ua manao, se ua manao e lui, ua leva ona ou sauni i le taimi a o fai foi lau tala ia Asiata Saleimoa i le taimi lena. Se o le le maua mai se faipule e sau e lui le Tulafono lea. Ia, Ia o lona lave la leaga e le mafai ona toe tulai i le faamasinoga o lea ua e Minisita. Ia o le mea lena ua faasa e Tulafono ma te faalapotopotoga ona Minisita koe loia. Malo faafetai. E ese le taua o le finagalo ma le saunoaga lau Afioga Faualo, aua o lea e faafofoga le tatou atunuu. Ia ma o se tasi foi lea o mataupu lea ua laualuga i le vaai a le atunuu ma le faafofoga maua a le atunuu i upufai o Malo, ae faafetai o lea ua faamanino lou finagalo. Ia ona o le ta taimi faatulagaina, e i ai nisi vaega e fia afea i lau saunoaga i totonu lava o lau Matagaluega, ia aemaise foi, oi o le isi tulaga o foi le isi umi e leai sau komesina. Tapuala toeitiiti lava. E i ai le isi tala foi lea a tatou, se o le mea ia o mea lelei e faatali umi foi. E le gata foi la i le Matagaluega o Leoleo, ae faapea foi tai i le Ofisa o Faiga Palota. Ai e sao lea Tapuala, o la ua uma ona faasalalau, e pei lava la ua oo i le tulaga foi lea ua i ai tagata la ua talosaga mo le avanoa. Ia o la la e tau faamaopoopo ia le vaega foi lea e faia ia interviews, ia interviews. A o le se tasi ia e sao lava e fai si umi o umi foi tau sue se komesina o leoleo ia ma le komesina foi o faiga palota. A o lau vaai lea i le mea la e tupu, o le tele ia o le tele ia o CEOs ma le isi vaega lea i lalo mai, o tusa o konekarate foi ma fai uma lava i le taimi e tasi. Ia tusa o lea la ua oo i le taimi ua tau fai due Faafou mai. Ia a e le toatele foi si aufaigaluega a le tatou Matagaluega o Pulega o Galuega a le Malo, ia ta te fai alofa foi i ai, o la e tau fai foi, taumafai foi le faasoasoa ona o le tele o avanoa ia e tau faatumu. Ia a o le Komesina o Leoleo masalo te luga se taimi pe tolu, le isi tolu vaiaso lea ua sau ua maea ia auiliiliga a le komiti lea sa faia interviews. Ia o le Komesina foi o Faiga Palota, ou te iloa po o le isi 4 masina ua tatau ona ataata mai se isi e sui. Pau le Tapuala le foi le ese lou tele o lou faatuatuaga i le aufaigaluega. Ia, la i ai le taimi nei. Faatinoina o le tiute, le tuua la e ave ai le faatuatuaga i le faatinoina o tiute ma i lau vaavaai foi i leoleo ma o i le Faiga palota. Faiga palota, ia o la e sologa lelei lava. Fesoasoani mai lava le alii, o a foi ni mea e leai ni atoatoaga, o la e fesoasoani le alii i le aufaigaluega. E faamalo atu lava i le aufaigaluega. Ia, malo saunoa, lau fau saunoa lau Afioga i le Minisita. Pei o le tulai mai o le la outou faigamalo i le taitaiga o le atunuu, ua sui ai le faiga faavae lea i tofiga. O le uiga o faamatalaga, o le o lo o CEO a uma loa lana konekarate ua tatau ona alu ese ma le nofoa, aua e pei o le mea sa i ai e faatali se i maua le pule fou. O le a sau silasila faaletulafono i ai i lena faiga? Ia ma le mea lea ua sui ai i le taimi lenei. I lau malamalama i le Tulafono Tapuala e uma loa le taimi o lau konekarate. Na e uma loa. Ua tatau ona alu ese. Ua tatau ona alu ese ae a foi e taatia le nofoa e saili se avanoa. Se i sue mai ia se isi. O le Tulafono na manino lava lena. Na o le pau la le mea la e, le mea la ou te tilotilo i ai, i se faiga foi lea e tilotilo i ai, ae le i oo i le taimi e uma ai le konekarate, ua faasalalau le avanoa, maua ia le faaiuga, ae le i oo i le taimi lea e uma ai le konekarate, pe o le pe faatoa uma le konekarate ua malolo ae tasi se masina ae maua loa. Ia ae o le e tatau i le sologa agai i le mautinoa, o le mautinoa ia ia oo i le taimi e uma ai le tagata lea ua mautinoa uma ona faataamilo ia le suesueina o se tagata ia aua ne i tupu le tulaga foi e faatali po o ai. Pe la le mea lea ua tupu i le taimi nei. Po o le mea lea e tupu i le taimi. Ae pei o se mea foi lea i le o le mafua mai i le taimi foi pei ona na tofia uma e lalata uma i le taimi e tasi ia tagata. Ia lea la ua sau e ua le lava foi le aufaigaluega e faatinoina ia le faasoasoaga o lea ua tau fai fai sue uma ia faauluuluga toe sue ma e i lalo ae o lalo ifo o faauluuluga. Malo, faafetai. Ia, ona o le tatou taimi faatulagaina lau Afioga i le Minisita, pe i ai nisi vaega e toe fia afea i lau saunoaga aemaise foi o se faamalosiau i le Matagaluega ma le tatou atunuu nei mo faalavelave ua tutupu mai, a o le i taualugaina le ta polokalame. Ia, faafetai tele lava Tapuala. Ia, viia le Alii mo le avanoa foi ua ta maua e ta te faasoa foi i mea o lo o fia faasoa atu i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o nofo tatalo ma nofo tapuai mai foi i galuega. Ia, o le faamalo lava, faamalo i aufaigaluega uma, i Fuimu, Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le Toefuataiga, ia faapea foi le Ofisa o Faiga Palota, ia ma isi uma auaunaga uma a le Malo. Malo le tautua, ia ma le faafetai foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i tupu ma ee, ia faapea foi ia tatou ositaulaga i fatafaitaulaga eseese uma i ai, ia le faanonomanu ma le nofo tatalo mo se manuia o si o tatou atunuu nei, ia ae faapea foi nai o tatou tagata o lo o alaala ma papaaao i fafo. Faafetai tele lava Tapuala mo le avanoa. E fiafia e faasoa mai i lau polokalame pe a maua le avanoa. Ua fai foi si leva ta te le i toe fetaui, ia ae e fiafia le loto foi lea e vaai i le sologa lelei o galuega. Ia, e i ai faataimi e i ai nai, e i ai foi nai mea e faigata, ia a o agana o le olaga o mea na i ai, ae le tau foi i se mea faigata, e te le iloa po o e ola po o le a le mea la i ai. Malo faafetai. Le Afioga i le Minisita o Leoleo, Falepuipui, o le Tineimu, ia faapea foi ma le Ofisa o Faiga Palota, le Afioga Faualo le Tofa le Fau, Fao, Harry Schuster, e pei ona ia tele suafa o le tamaloa, ia ae pei o suafa ia o lea ua iloa ai ia ona faiva, susuga i le alii loia, ia o se tasi foi o tamalii na avea ma faamasino o le Faamasinoga Maualuga i totonu o le atunuu, a o lea ua galue ma tautua o le Minisita o Leoleo. Ia, ua taualuga le tatou kalaba i lenei afiafi, Samoa e, o lena ua talatala le mataupu, ia aemaise o nisi o mataupu o lea e laualuga i talanoaga i lenei taimi. Ia lea foi ua avatu le tofa, ia e pala i ai lau tapuaiga, ia ma agai ai lou mafuta mai i lenei afiafi i le tautua a le EFKS TV. Toe maua se faaopoopoga i lena vaiaso. Ia ae mo le taimi nei, faafetai atu i a tatou sponsors, e pei ona i ai le Rental, ia faapea foi ia le Digicel, o le kamupani a le Arco Chemicals, ia ma le Motoga. Faafetai mo le lagolagoina o le tatou polokalame o le Soala Pule. Tatou toe feiloai manuia faigamaloga lenei po. Tofa ia soifua. La'u Samoa e matalasi, ua siosiomi ai.